Welcome to Ranjita's videos. More class 4 Satra Satri. Aji tumalokor lesson habo. Lesson 4 teacher nature. Tumaloke jodi agor video swa nai. Sai loba tumalokok tinita lessonore question answer dia hoise. Aji tumalokok lesson 4 questioner answer dibole ulaisu. Notun ke aisa jadi channel subscribe kori thoi diba. Notun video tumaloke notification pai thakiba. Number 1 চোৱা answer the following questions. আমাক ইয়াত questions দিয়া হৈছে আমি answer লিখিব লাগিব। তোমালোকক আগৰ দৰে মই question প্ৰথমতে অসমীয়াত বুজাই দিম। তাৰ পিছত তোমালোকক মই উত্তৰ দেখাই দিম, ঠিক আছে? Number A, how does Bulbul love to spend his time on Sunday mornings? বুলবুলে কেনেদৰে ভাল পায় তেওঁৰ সময় কটাই ৰবিবাৰৰ ৰাতিপুৱা বিলাকত। তোমালোকক এনসাৰ আজি মই কিতাপতে দেখাই দিম। তোমালোকে ধুনীয়াকৈ নিজৰ কিতাপ বই লৈ বহিবা। চোৱা হি লভছ আছে হয়নে? তোমালোকে লিখিবা বুলবুল লিখিবা loves to spend most of the time by playing video games and watching TV লিখি প্ৰশ্নতে চাবা on Sunday mornings বুলি মিলাই লিখিবা লাষ্টত, ঠিক আছে? B number question চোৱা what does Bulbul's mother ask him to do on holidays? বুলবুলৰ মাকে বন্ধৰ দিনবিলাক বুলবুলক কি কৰিবলৈ কয়? এনসাৰত লিখিবা বুলবুল's mother লিখি কিতাপত চোৱা asks Bulbul to enjoy the holidays by playing outside বুলি লিখিবা। Question C চোৱা whom does Bulbul thank for the food he eats? বুলবুলে কাক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰে তেওঁ খোৱা খাদ্যৰ কাৰণে? Cৰ এনসাৰত লিখিবা বুলবুল thanks his mother for the food he eats. Number question চোৱা what are the sources of the food that we eat? আমি খোৱা খাদ্যবিলাকৰ উৎস কি? এনসাৰত লিখিবা the sources of the food that we eat are either plants or animals. Our question চোৱা what does Bulbul feel a deep affection for the plants, trees and the animals? বুলবুলে গছ গছনি আৰু জীৱ জন্তুৰ প্ৰতি হঠাৎ কিয় বহুত মৰম অনুভৱ কৰিছিল? এনসাৰত লিখিবা Bulbul's mother tells him that the source of any food item is either plants or animals. So, Bulbul suddenly feels a deep affection for the plants, trees and the animals. হাতৰ আখৰ বুজি নাপালে নিজৰ কিতাপ ওলাই বহিবা, ধুনীয়াকৈ শুনিছা মিলাই স্পেলিং লিখি ল'বা। F number question চোৱা what can we learn from nature? আমি প্ৰকৃতিৰ পৰা কি শিকিব পাৰো? এনসাৰৰ কাৰণে তোমালোকে নিজৰ কিতাপত চাবা we can learn life lessons from the plants and trees. We see that when we prune trees. Next page ulaba uporate saba they grow more beautifully. Like this we can also grow when we face any difficult situation. ইয়ালৈকে তোমালোকে উত্তৰত লিখিবা। কিছু তোমালোকে নাম্বাৰ 1ৰ question answer বুজি পাইছা বুলি। নাম্বাৰ 2 চোৱা match column A with column B। আমাক ইয়াত কি কৰিব দিছে? match column A থকা B কাৰ লগত মিলিব আমি মিলাব লাগিব। কিতাপতে আছে, মই তোমালোকক মিলাই দেখাই দি আছো, ঠিক আছে? Bulbul does not find লগত লিখিবা anything
special on the trees and the animals around. Mrs. Hajarika asks Bulbul to enjoy the holiday by playing outside. A cup of milk is a gift from the cow. Food brings us health and happiness. Nature is a great teacher. Plants have different colors, sizes, and smells. এই ভিডিঅ' মই ইয়াতে সমাপ্ত কৰিলোঁ। আকৌ লগ পাম আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত তোমালোকক এক্টিভিটি 1, 2 এক্টিভিটি তোমালোকক দিম। ৰাখিছোঁ আজিৰ ভিডিঅ' তোমালোকে বুজি পাইছা বুলি। নতুনকৈ আহিছা যদি চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰি থৈ দিবা। আজিৰ কাৰণে ইয়াতে সমাপ্ত কৰোঁ। টাটা, বাই বাই, ধন্যবাদ।